Oke, di sini sebelumnya perkenalkan nama saya Hanifah Ramadhani dari kelas Pendidikan Bisnis A angkatan 2023. Pada kesempatan kali ini saya akan menjelaskan sedikit terkait penugasan aplikasi komputer yang menggunakan Power BI, di mana kita di sini akan memvisualisasikan beberapa kasus ya. Nah, di sini salah satu contohnya pertama, si Ibu Desi ini merupakan manajer dari penjualan kan. Nah, beliau meminta kita untuk memberikan informasi dasar penjualan. Yang pertama itu ada jumlah total unit motor listrik yang sudah terjual. Lalu yang kedua ada produk mana saja yang paling laku. Lalu yang ketiga ada customer terbanyak kita berasal dari kota mana. Nah, di sini kita biar tahu nih, kira-kira kita bisa buka cabang tidak di kota tersebut. Lalu yang selanjutnya ada metode atau cara pembayaran yang paling sering dipakai user. Dan yang terakhir kita akan membuat grafik penjualan motor untuk setiap staf sepanjang tahun kemarin. Nah, ekspektasi dari si Ibu Desi ini uh, berharap bahwa saya dapat memvisualisasikannya yang sederhana aja, tetapi jika memungkinkan juga Ibu Desi berharap saya bisa membuat visualnya yang lebih bagus. Nah, Ibu Desi juga berpesan um, satu lagi untuk membuat fitur yang dimana kita bisa mengetahui dari tanggalnya saja. Contohnya misal pada 1 Januari sampai 31 Januari penjualan siapa saja yang tinggi seperti itu. Nah, Bu Desi meminta untuk ada fitur tersebut. Maka langsung saja kita ini ya, kita mulai pengerjaannya. Sebelumnya Bu Desi juga sudah mengirimkan itu file-file data yang harus kita olah. Jadi untuk memasukkan datanya ke sini, kita bisa masukkan ke get data, kita pencet oke, lalu pilih yang folder karena tadi sudah saya download dan juga saya masukkan ke folder ya. Oke, di sini. Oh ini. Oke, lalu pilih combine and transform data. Pencet oke kalau udah keluar kayak tadi. Nah, nanti dia bakal keluar di tab yang berbeda ya. Nah, kalau keluar tab berbeda kayak gini, tinggal dipencet close and apply. Loading dulu. Lalu dia bakal keluar di sini. Ini ada Power BI. Sini, kalau melihat data-datanya. Lalu di sini kita akan membuat visualisasinya. Pertama itu ada jumlah total unit motor listrik yang terjual. Lalu produk mana yang paling laku? Untuk ini kita bisa menggunakan matriks terlebih dahulu ya. Jumlah unit motor yang ingin dijual. Kita masuk ke quantity order, masuk ke bagian value. Lalu produk apa yang paling ini ya, memberi produk name-nya. Nah, di sini kan ada, jadi ada dua jenis jumlah motor listrik, teman-teman. Jadi di sini ada mass elektrik dan premium. Nah, Bu Desi itu kan meminta dari dua itu yang paling laku tuh yang mana? Yang premium atau yang bukan? Dan ternyata yang paling laku itu yang bukan, yang biasa aja, yang electric motorcycle.
Untuk visualisasinya, kita bisa menggunakan ini, picture. Sebenarnya di sini banyak, nggak hanya pay chart aja, tapi ada banyak jenis. Tapi karena ini cuma apa namanya, dua variabel ya, ada cuma electric motorcycle sama premium electric motorcycle. Jadi saya memutuskan untuk menggunakan ini aja, biar kelihatan lebih jelas. Nah, bagian sampingnya, ini di bagian apa ini namanya? Format your visual, ini nanti kita bisa eh, nge- ngedit ngedit kayak misal memberi efek warna, contoh tuh ini buat backgroundnya mau warna apa, misal warna hitam, cuma lebih enak putih sih ya untuk biar terlihat. Terus kita juga bisa menggunakan visual border, jadi nanti ada terkotak gitu. Wah, di bagian sini kita bisa mengedit-edit, mendesain sesuai dengan apa yang kita inginkan. Nah, ini contoh buat misalnya pengennya buat yang electric motorcycle kita pakainya pink aja gitu. Ya, terlihat perbedaannya. Oh, atau misalkan premium kita mau pakainya kuning aja. Nah, kita bisa di apa namanya mengeditnya itu di bagian visual, lalu bagian slices kayak gitu. Kita pakai warna biru tadi aja, pink dan biru. Oke, lanjut ke bagian kedua. Bagian kedua itu customer terbanyak kita berasal dari kota mana. Berarti kita menentuin kotanya. Kota kita pakai yang ini. Titik, lalu masukkan customer lokal. Kota, mungkin kalau kota kita pakai inilah ya. Grafik, grafik apa namanya? Grafik batang. Sama kita bisa edit juga di sini, canvas setting, canvas background, color, wallpaper, filter blue, download art. Ah, banyak deh di sini ya. Lalu lanjut yang kedua, yang ketiga. Yang ketiga itu diminta metode cara pembayaran yang paling sering dipakai. Nah, sebelum ke ketiga tadi ya, kita kedua dulu itu kota mana aja yang paling, kota mana saja yang paling banyak penjualannya biar kita bisa buka cabang. Nah, dari data ini ternyata tuh kota Jakarta yang paling banyak. Jadi si Ibu Desi bisa untuk membuka cabang baru ya di kota Jakarta karena emang peminatnya lebih banyak dibanding kota-kota lainnya. Nah, kalau yang ketiga itu kita diminta metode pembayaran yang paling sering dipakai. Oke, pertama metode pembayaran yang sering dipakai. Di sini sini aja. Di sini metode pembayaran yang paling sering dipakai itu ternyata masih cash ya, walaupun di tengah gempuran banyaknya pembayaran digital.
paling banyak menggunakan cash, paling banyak cash. Lalu yang keempat itu Bu Desi minta penjualan motor setiap staff sepanjang tahun. Berarti penjualan motor setiap staff ya. Kita tinggal masukin quantity order dan sales name. So, tinggal quantity order. Kita pakai ini. Kita pakai yang bagus ya. Biar nanti ada pembedanya. Mungkin ini kali ya. Ya, paling banyak. Yang paling sering dijual adalah. Nah, ini. Oke, semua lalu yang terakhir adalah eh kita pakai fitur ini apa namanya slideshare. Apa belum dipencet. Nah, kita pakai fitur slideshare untuk mengetahui tanggal-tanggalnya. Karena beliau ingin melihat kalau tanggal satu. Oke, Ibu Desi ini pengen tahu kalau tanggal 1 Januari sampai 31 Januari itu siapa yang penjual paling tinggi ya? Kita cek. Ini Desember, kita ke 1 Januari 31. Ya. Nah, ternyata penjualan paling tinggi itu diperoleh sama si Jane Cunningham. Dia melakukan penjualan paling banyak. Dan penjualan paling banyak di sini ada masih elektrik, lalu di Jakarta. Pasti Jen ini orang Jakarta, guys. Seperti itu, teman-teman. Nah, oh iya, nanti untuk ini juga bisa di apa? Diedit visualnya. Ini seperti apa? Value mau seperti apa nih? Misal ini grid lines-nya, misal warna hitam. So, oh ini kalau menghilangin nih garis-garis hilang. Kalau aku dimasukin aja. Lalu ada kolom warna apa? Misal kita mau warna pink deh biar gemes. Ih, gemes banget. Border, kita pakai border. Nah, aduh, oke. Sudah kurang lebih seperti ini, teman-teman.
terkait penggunaan Power BI. Ini kita bisa pencet-pencet, mau lihat tanggal apa. Oh, tapi sebelumnya teman-teman, si slasher ini ter- bisa terfungsikan dengan baik ya, jika dia berada di tabel atau di page yang sama dengan diagram-diagram ini. Karena kalau misalkan kita masukkan dia ke page yang berbeda, misal ya aku buka contoh di page 7 ya, aku bikin slideshow. Nih aku bikin slideshow di page 7, masukin ya order date. Nih ya, di sini kita bisa lihat teman-teman, di sini ada, ini kita fullin dulu. Nih, kayak gini. Lalu, misalkan aku mau gantinya di sini aja, mau bikin page baru aja. Ya, di sini nggak bakal keganti teman-teman, karena emang dia itu harus berada di satu page yang sama dengan eh, data-data yang lain, dengan diagram-diagram yang lain, kayak gitu. Jadi, itu aja penjelasan sedikit dari aku terkait Power BI dan penugasan dari aplikasi komputer. Kurang lebihnya mohon maaf. Wabillahi taufiq walhidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Itu stop share dulu, stop share. Gimana? Stop share.